Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan kita di Kanca Channel. Kali ini kita akan belajar lagi bahasa Madura. Di kali ini kita akan belajar kalimat dalam bahasa Indonesia, bahasa Madura enjâ' iyâ atau kasar, dan bahasa Madura èngghi bhunten atau halus. Semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa untuk subscribe, like, dan share. Jika ada saran dan masukan, silakan isi kolom komentar. Terima kasih. Mator sapora sè rajâèpon dâ' sadhâjâèpon para ghuru sareng kanca, sala lopota pangocabhân sareng tolèsan. Aku mau tidur dulu. Atèya tèdungnga ghâllu. Atèya tèdungnga ghâllu. Bhâdhân kaulâ terro tèdungnga dhimèn. Bhâdhân kaulâ terro tèdungnga dhimèn. Kenapa alismu? Arapa alèssa bâ'na? Arapa alèssa bâ'na? Aponapa membhâèpon panjhennengngan? Aponapa membhâèpon panjhennengngan? Anaknya siapa ini? Ana'eng sapa arèya? Ana'eng sapa arèya? Pottrana pasèra ka'dinto? Pottrana pasèra ka'dinto? Siapa yang belum cuci tangan? Sapa sè ghi' ta' abâcco? Sapa sè ghi' ta' abâcco? Pasèra sè ghi' ta' atoro'? Pasèra sè ghi' ta' atoro'? Kamu sudah memberitahu orang tuanya? Bâ'na marè abâlâ ka orèng towana? Bâ'na marè abâlâ ka orèng towana? Panjhennengngan lastarè mator dâ' orèng seppoèpon? Panjhennengngan lastarè mator dâ' orèng seppoèpon? Kayaknya kenal sama orang itu. Cora'eng kennal bi' orèng arowa. Cora'eng kennal bi' orèng arowa. Akadhi kennal sareng orèng ka'dissa'. Akadhi kennal sareng orèng ka'dissa'. Kamu bertunangan sama siapa? Bâ'na abhâkalan bi' sapa? Bâ'na abhâkalan bi' sapa? Sampèyan apacangan sareng pasèra? Sampèyan apacangan sareng pasèra? Mari dilihat dulu. Mara abâs ghâllu. Mara abâs ghâllu. Ngèrèng oladhi dhimèn. Ngèrèng oladhi dhimèn. Berangkat sama siapa? Mangkat bi' sapa? Mangkat bi' sapa? Mèyos asareng pasèra? Mèyos asareng pasèra? Mana istrimu? Kamma binèna bâ'na? Kamma binèna bâ'na? Ka'dimma rajâèpon panjhennengngan? Ka'dimma rajâèpon panjhennengngan? Kamu berbicara ke siapa? Bâ'eng acaca dâ' sapa? Bâ'eng acaca dâ' sapa? Sampèyan adhâbu dâ' pasèra? Sampèyan adhâbu dâ' pasèra? Ayah ada di depan. Eppa' bâdâ è adâ'ân. Eppa' bâdâ è adâ'ân. Rama bâdâ neng ajunan. Rama bâdâ neng ajunan. Barangnya tidak ada semua. Bhârengnga adâ' kabbhi. Bhârengnga adâ' kabbhi. Bhârengnga tadâ' sadhâjâ. Bhârengnga tadâ' sadhâjâ. Mau pergi ke mana kok berhias? Ènter kamma ma' adhândhân? Ènter kamma ma' adhândhân? Mèyos dâ' ka'dimma ma' abusana? Mèyos dâ' ka'dimma ma' abusana? Nenek tertawa melihat adik berjoget. Emba aghellâ' ajhelling alè' ajogèt. Emba aghellâ' ajhelling alè' ajogèt. Emba kasokan ngoladhi alè' ajogèt. Emba kasokan ngoladhi alè' ajogèt. Kakak membuat layangan. Kaka' aghâbây lajângan. Kaka' aghâbây lajângan. Kaka' abâdhi lajângan. Kaka' abâdhi lajângan. Ayah bekerja di Surabaya. Rama alakong è Sorbhâjâ. Rama alakong è Sorbhâjâ. Rama ngasta neng Sorbhâjâ. Rama ngasta neng Sorbhâjâ. Ibu berjalan pergi ke pasar. Èbhu ajhâlân entar ka pasar. Èbhu ajhâlân entar ka pasar. Èbhu alomampa mèyos ka pasar. Èbhu alomampa mèyos ka pasar. Tadi malam bermimpi apa? Malemma amèmpè apa? Malemma amèmpè apa? Malemma asopèna napa? Malemma asopèna napa? Punya topi? Andi' kocca? Andi' kocca? Ghâdhuwân kocca? Ghâdhuwân kocca? Kakimu dipijat siapa? Sokona bâ'na èpècet sapa? Sokona bâ'na èpècet sapa? Podhâkèpon panjhennengngan èorot pasèra? Podhâkèpon panjhennengngan èorot pasèra? Kamu berpuasa? Bâ'na apasa? Bâ'na apasa? Sampèyan asèyam? Sampèyan asèyam? Tidak boleh mandi, cuci muka saja. Ta' ollè mandi, araop bhâi. Ta' ollè mandi, araop bhâi. Ta' kèngèng asèram, adhâmo saos. Ta' kèngèng asèram, adhâmo saos. Nanti kamu akan disumpah di pengadilan. Dhâggi' bâ'eng èsompa neng pangadilan. Dhâggi' bâ'eng èsompa neng pangadilan. Mangkèn sampèyan èsopata neng pangadilan. Mangkèn sampèyan èsopata neng pangadilan. Ini punya siapa? Arèya andi'na sapa? Arèya andi'na sapa? Ka'dinto ghâdhuna pasèra? Ka'dinto ghâdhuna pasèra? Kasihan ibu bekerja sampai berkeringat. Nèserra èbhu sè alako sampè' apellowan. Nèserra èbhu sè alako sampè' apellowan. Nèserra èbhu sè ngastanè kantos akarènget. Nèserra èbhu sè ngastanè kantos akarènget. Keramas dulu biar bersih. Atolo ghâllu malè bersè. Atolo ghâllu malè bersè. Akramas dhimèn sopajâ bersè. Akramas dhimèn sopajâ bersè. Kamu bertanya ke siapa? Bâ'na atanya ka sapa? Bâ'na atanya ka sapa? Sampèyan mondhut parèksa dâ' pasèra? Sampèyan mondhut parèksa dâ' pasèra? Kakakku beristri orang Jawa. Tang kaka' abinè orèng Jhâbâ. Tang kaka' abinè orèng Jhâbâ. Kaka' abdhina araji orèng Jhâbâ. Kaka' abdhina araji orèng Jhâbâ. Tamunya diajak ke dalam. Tamoyya ajhâk ka dâlem. Tamoyya ajhâk ka dâlem. Tamoyya atorè ka dâlem. Tamoyya atorè ka dâlem. Bentuknya berupa apa? Bentu'na aropa apa? Bentu'na aropa apa? Bentu'eng katèngal kadhi napa? Bentu'eng katèngal kadhi napa? Bajunya seperti punyamu. Kalambhina akantha andi'na bâ'na. Kalambhina akantha andi'na bâ'na. Rasoghânna akadhi ghâdhuwânna sampèyan. Rasoghânna akadhi ghâdhuwânna sampèyan. Tidak boleh kencing sembarangan. Ta' ollè akemmè dhân-bâdhân. Ta' ollè akemmè dhân-bâdhân. Ta' kèngèng abhânyo dhân-bâdhân. Ta' kèngèng abhânyo dhân-bâdhân. Jangan diambil kalau bukan punyamu. Jhâ' kala' mon bânnè andi'na bâ'na. Jhâ' kala' mon bânnè andi'na bâ'na. Jhâ' pondhut manabi bânnè ghâdhuwânna sampèyan. Jhâ' pondhut manabi bânnè ghâdhuwânna sampèyan. Ada di belakang. Bâdâ neng budi. Bâdâ neng budi. Bâdâ neng bingkèng. Bâdâ neng bingkèng. Bedaknya ketinggalan di sini. Beddhâ'eng cècèr è dinna'. Beddhâ'eng cècèr è dinna'. Ghândhâèpon cècèr è ka'dinto. Ghândhâèpon cècèr è ka'dinto. Orang itu baik sekali. Orèng arowa cè' beccè'eng. Orèng arowa cè' beccè'eng. Orèng ka'dissa' cè' saèna. Orèng ka'dissa' cè' saèna. Kamu diberi siapa? Bâ'na èberri' sapa? Bâ'na èberri' sapa? Sampèyan èparèngè pasèra? Sampèyan èparèngè pasèra? Di mana rumahnya Pak Lurah? È dimma bengkona Pak Lurah? È dimma bengkona Pak Lurah? È ka'dimma dhâlemmèpon Pak Lurah? È ka'dimma dhâlemmèpon Pak Lurah? Iya, itu benar. Iyut, ajiyâ bhendher. Iyut, ajiyâ bhendher. Èngghi, ka'dinto lerres. Èngghi, ka'dinto lerres. Bantalnya berwarna putih. Bhântellang abârna potè. Bhântellang abârna potè. Kajheng sèrana abârna potè. Kajheng sèrana abârna potè. Ana dan Ani ikut bertamasa. Ana bân Ani noro' akalènjhâr. Ana bân Ani noro' akalènjhâr. Ana sareng Ani ngèrèng apèlsir. Ana sareng Ani ngèrèng apèlsir. Biar di sini saja. Torot neng kanna' bhâi. Torot neng kanna' bhâi. Dhigghâl neng ka'dinto saos. Dhigghâl neng ka'dinto saos. Katanya mau pergi. Koca'eng mangkaddhâ. Koca'eng mangkaddhâ. Cèpon bhâdhi mèyos. Cèpon bhâdhi mèyos. Kenapa dagumu? Arapa cangkemma bâ'na? Arapa cangkemma bâ'na? Aponapa dhâghuwèpon panjhennengngan? Aponapa dhâghuwèpon panjhennengngan? Bukunya ketinggalan di sekolah. Bukuna cècèr neng sakola'an. Bukuna cècèr neng sakola'an. Bukuèpon kadhingghâlân neng sakola'an. Bukuèpon kadhingghâlân neng sakola'an. Segera sahur, hampir imsak. Dhuli asaor, para' imsak. Dhuli asaor, para' imsak. Èngghâl asaor, para' imsak. Èngghâl asaor, para' imsak. Tidak boleh meludah di sini. Ta' ollè acopa è dinna'. Ta' ollè acopa è dinna'. Ta' kèngèng aèdhu è ka'dinto. Ta' kèngèng aèdhu è ka'dinto. Menonton apa? Nèngghu apa? Nèngghu apa? Ngoladhi napa? Ngoladhi napa? Aku sudah makan, tapi masih lapar. Sèngko' marè ngakan, tapè ghi' lapar. Sèngko' marè ngakan, tapè ghi' lapar. Abdhina lastarè neddheng, namong ghi' lapar. Abdhina lastarè neddheng, namong ghi' lapar. Sudah datang tadi malam. La dâteng malemma. La dâteng malemma. Ampon rabu malemma. Ampon rabu malemma. Tunggu dulu, Ayah masih mandi. Dântè' ghâllu, Rama ghi' mandi. Dântè' ghâllu, Rama ghi' mandi. Antos dhimèn, Rama ghi' asèram. Antos dhimèn, Rama ghi' asèram. Sudah nyampe mana? La dâpa' kamma? La dâpa' kamma? Ampon sampè' ka'dimma? Ampon sampè' ka'dimma? Mau ke mana? Dâ' kamma'a? Dâ' kamma'a? Bhâdhi dâ' ka'dimma? Bhâdhi dâ' ka'dimma? Seperti ini saja. Dâ' iyâ bhâi. Dâ' iyâ bhâi. Kadhi ka'dinto saos. Kadhi ka'dinto saos. Ayah cepat-cepat pergi sampai tidak makan. Rama pet-ceppet mangkat sampè' ta' ngakan. Rama pet-ceppet mangkat sampè' ta' ngakan. Rama èngghâl-èngghâl mèyos kantos ta' adhâ'âr. Rama èngghâl-èngghâl mèyos kantos ta' adhâ'âr. Maaf, aku lupa. Saporana, sèngko' kaloppaèn. Saporana, sèngko' kaloppaèn. Saporana, abdhina kalèp. Saporana, abdhina kalèp. Mator sakalangkong, dâ' ca-kanca sadhâjâ, jangan lupa untuk subscribe, like, dan share. Jika ada saran masukan, silakan isi kolom komentar. Wassalam.